Rongara kalong aron ripen Chelsea klembang pubang piatum aron karkana puthak karbi ronga saramaya hinpen perangke maikang ni. Lason si aru ni pai siar ni lakha troksi kupli constituency ke parlo jengkha ai bialong kidam tang jangmi poa chiklu ni pai thong kebar ni Chelsea mai phu MP candidate aphan rongarak karbi ri choa hinpen pursenema puthak kangprun kansai ji aphan phalo. Lapen karbi ri choa ke hai longsing rong hanga hinpen Chelsea mai phu mate MP candidate je ai kathara hemasor ingti kathar pu kache toga joksi kangsai ponji aphan phapon lo bonta kangsai boya hot Chelsea along klembang phubang phiatum habe mutiar phumen phulok rongasa lahai hoyatum aphan insai thektheti insai ri nangtuma poho chiplok lap non pukipu lapen karbi richo aphan lang plot pen richo ahem ar pongkitur kisaki dongke aron kali pusi karbi rongasa ramaya hinpen ningkang samse chipaklang pon lapen rongarak kupia phanlo kibi rongarak henlo manpengke thenai adimlo karbi nimru kompen chenglok jutang jubat porom puthi botor bokam arnam arni pen chenglok kirim kibi adimlo tangte ili karbi khaikang thempu konat pen sik keplanglo thako per theplang rapen richo laki karbi akhai kirema banglo nangli nonapor doctor engineer MP MLA MAC nangman tahai bonta hako penki habe haren pinpo richo rongarak sakhi hoidi ar namarni porom puthi kirim abang puhenlo ar lengke thelo laso ang bongpen karbi richo henlo ke thinailo tangte pini kupia potsi man pavedetlo laso potsi karbia rongasar maya tumpen pherangkia thengnu ningkang samse chipaklang pon tangte alang litum pherangkia maya long kaningje ponalam thele arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Jenama tahun deh apramsi herangke abutu phan pini daga jupa tempen nali phan ulang tupa jirlo lapen apramsi nali phan herangke abutu phan kardom pa jirlo nali phan pini labang so herangke amai ke phanan kok mate labang so prismit ilitum dak nokbare longri rongsar amai pen ke phanan kok alam the na puson hello ke damtang jangmipo tarik thongke pani nanglitum pherangke atum pen chenglok karbianglong adang thethe BBC tame social media long chithang klo balam ki nalitum theglong lo atumi herlang dasinale tom phan pini la bangso pherangke mai nange phanang kok lam the bangala song lo Dhar Achor Anjali Katha in bracket Anjali Katha Anjali Teron P in bracket Katha so kacet tau det pu alam the alam ki penaan KKCA mai pu pen alam tum
cipu lo ceningji lo penan alam the social media long setame klang lo itu theglong lo lapen kacing wai arni tarik tamela itu hot lo so teng kacing wai kedat lo lapen tu mi sela itu thik lo aso karbiri cho phan lindopo phan hukum changa teng pen tu ni phai thong te ban yalang itu rongarak dam sing kacing wai dam lo penalang itu la jai kathar agru betul penanan cepeng pon selang itu madak plendam huk penanan faro suri pola milik kudam deh sudah faro potrok amuni itu madak timi ada ledam lo cengwai dam lo asal cengwai pon bom hut insai bom hut cingki cengwai bom laso ahora bangala epical siap grup betul bang angtan mate puhong cetai gitu tu penanan habe tu phan mutiara tu maphan romasara tu maphan longria sar tu phan penanan mutate kaningje pin pomara phan lai ne kaningji pon ke hang taram pondu ada kasorsa pondu ada poge plok halada kang tong kang thi halada penana la ka pinrem pondu lasi militumbang laso ningdok mane ningduk cepak lan pon lo ningduk cepak lan pon lo la pen kondem lo la so bang hajak pule alang tum dam aling jepong usita me halada kacing waiji la penda kang sai ke pin pomar la penda ricu tum sing sai la sila so kang sai la wele tum rat marana tum po bang keng la la puson habe phan pin pomar phan mutiar phan oria sar phan roma sar phan pelelera hala kacing waiji long kupima kang sai pon ji hala so bang sa lang tum chong tum ding ngi pon sita me nona bang ke la son vivera la nilitum khidong dam dong mate share cheng thang dong tu ma phan la puson nang kit pu pitot ke alang litum ke japon ake the ke ding alang litum la epichal si amai pu pen alam thi se alam ki klang lo pote ho masi epichal si man punang ko po la epichal si ke japon ake the ke ding tum si tame alang litum chengwai pon si pere pon nangji puson si nilitum pen chuning ripon lo lapen la sona bang ke bang gilang e prangar luta itu pera ke mesenji aphan le alang tum japon tu asonte meji apa na chongu asalang aku tha bang je ka tha than bang ke ara kahan hong pi bang dolo ta la so alam the bang ke richu tum da bang udun pa melo sekar bipur phot ma ron bang ke nitum ka bitum ke la so na ron bang ke chok ke kusi pu the bang da si ipo se akon la je ka thar bang than ma ke nituma uduna ko lo lo re mutia tum ro sa tum da nitum da la so aku tha bang ke je ka thar bang ke nitum da ten ran na ko lo puna ko the la so ron bang ke nitum ma ke chok ke la so hormu bang ke pe karbi hirana bong plote la so episode plote ba khaya long pusamentum ba aron teng ko itu ke daga chok ke tum karbi tum ke la lo aron ke thena ni tum aron bang tum chupari rang ne pusi ni tum la ba so kumbe ma ke jaya thata pulo ni tum pinso long ke aloso donga aku no che tok dolong ne la so puta ke koson ni tum ke la ko the ni tum karbi kor pot marong pen matha dam te lori mutia kum pen tum da la ko the puthot ingwai thupa laphan insai thupa menanggi punangi tumpen kama thadula mai prang langgi prang mana laso te ako laso arona te ben plote halaso allo ka chetok hala election patai tin akur ka pachela plote la maga mos laso te hot election husi ke top jodi plote la ke kali dening plote la ke prang bo ako sai ri awar sai mo hasun tu jesik
một lầnจะทำบงสิ่งที่ประมาณนั้นเท่านั้นแต่เราจะให้ทำอาภิสุมอลิปิปุสีที่พูดว่าแต่น้องพูดว่าไม่ทางก็ลงจะตอบได้เราสอนรับเทปได้แค่ตุ้มลงเรียนมุจฉาตุ้มเป็นที่สิ่งจริงว่าตุ้มเป็นจริงไว้หลักการวิตุ้มการวิพูดพอตุ้มแค่เราสอนอารมณ์มากแค่ในตุ้มมาแค่คอยได้แค่เราjadi bah jadi terapi tu apa kita tahu, tapi berkat apa kata publik apa kita tahu na, pasal apa dah mangke, ni tu nori muda bukan ke, lepas nori tu dah ni tu ke, projek he pasal aron mangke, mu ke bang tu lang, kalau te hal tu dah kosong orang tu macam tu, kalau te pasal lah mangke itu kan ikut portum tu kan, kalau te ikut mitha ke jok lah. Jepun pun, asal pun ada bangkai, asal orang bangkai, itu bangkai projek